Longle alam kipen ajok Joya Ronghangpi apran kedam nang. Tomon herai keklo ajok don 28 ahemtun kesung kepho nang. Bokajan LAMPS along chairman anghoi kangvaipon. Janak Pukhuri along raki ahormu keneplong. There niphai 31 arni Dongmukak Police Station keparlo Samtaro arong amekar Tarun Taro achor Joya Ronghangpi pen apunu apok-et Joy Ronghang angbong kachetengkheng ajok Joya Ronghangpi abang ningduk meme apran dam nangjuilo. Birta kiripdunlong ateng ke adap porphai 9:30 apor malom Samtaro arong amekar Tarun Taro achor Joya Ronghangpi lapen Joy Ronghang angbong longle alam aputhak chingki chethanbom apor ahut Joy Ronghang abang Joya Ronghangpi aphan kopi dolone menmen katengkheng dur ajok Joya Ronghangpi abang apran dam nangjuilo. Sonsi alangli hem asor lapen asopo ningkan 3 aso aphan pamotekang nanglo. Bangso alam Dongmukak raikom asaikhi atum arjulongsi adim aklong along an humri damsi Joy Ronghang aphan nep ingnangponlo lapen non amat karju katarlipon asai dengponbomlang pusi pachinipon. Phuloni pen Probin Taro nangkelo abirta, Malong News. হয়, আপোনাৰ কোন হয়? আমাৰতো বাবু ৰংহাং। হা? বাবু ৰংহাং আমাৰতো। আপোনাৰ নাম বাবু ৰংহাং ন? বাবু ৰংহাং। সম্পৰ্ক কি? বাবু ৰংহাং আৰু ইয়াতে মোৰ ককাই জোঁৱাই হয়, ইয়াতে ককাইৰ ছোৱালী ইয়াতে। কি কৰিবলৈ আহিছিলে আপুনি ইয়াতে? মইতো ইয়াতে আলোচনা কৰিবলৈ আহিছোঁ। কিহৰ কাৰণে? কিহৰ মানে মাটি অলপ বিক্ৰী হৈ আছে আমাৰ, ককাইৰ বুঢ়ী আছে না, ককাইটো মৰি গ'ল। তাৰ জুবান দিয়াৰ পৰা আলোচনা কৰি পৰা কিনে মাটিটো বিক্ৰী হ'ল, অলপতো পইচাটো ল'লে। তাৰ পাছতে বুঢ়া কাজিয়া লাগি আছে, লাগি আছে, তাৰতো টানি আছে। ইয়াতে কিবা মাটি সম্পত্তি কিহেৰে মাৰিছে আপুনি? কটাৰী পৰা। হয়। কি নাম তেওঁৰ যে যোন নিহত হৈছে, যোন মৰিছে? এইটো? হয়। এইটো জয়া ৰংহাংপি। অ, মাটিৰ কাৰণে মাৰিছে। আপোনাৰ নাম কি? বাবু ৰংহাং। Uphong Rong asar ta do, Phong Tokbi pu. Phong Tokbi ta nangdun apotsi, aman apeng do apot pusi. Ne ta kove pe ne lep pilo. Anke inut Dimbeswar Tokbi asopo do, Dewa pusi pu. Alang ta aphi nanglelo dak. Amat bang athom. Alanglitum bang athom neli. Neli lo he. Kove pe ne alam chelo Uphong Tokbi arong asar abangke kove cholang. Alangli abangke choche. Amat menmen nangkapinpur ke lalo. Longle aputhak alam. Kopisi ne ong amen alang along kechojor dak ma pu ta chipu le. Ne sopi ba. Pisi jor del. Kolam le. Seta alangli pulo ne kejor det dete. Ne longle ke pulo lata. Ta jasemet aning kejangje abangke hala ne, neli ong ta pu pumvet mati. Pu pumvet ma asopi aphan amen bikangkok le. Amat ke office pe ne chedam ta alang abangke chaklo. Laso apotlo lasi. Anke dak kevang abangke nangchethanjom puson ta kali aning ethi si kevang. Mane lake aphrang envekji ajaso bon, netum chinine detlo. Amat kove ke pachohelang pu ya la, ya la chethan seta. Anke longle alamthe pinpur pe amat ke plung arelo. Komat abang lo plung? Hala Bilughat pen kevang monit abang hai. Amen som. Rong ke Joy Ronghang pusi kipu. Ne Babu Ronghang pusi amen ke. Ta rong ke Joy Ronghang pu pu. La karplung la bang ko-an bang karplung, inut karplung ran ma mate la bang thom ta. Karplung ke. La bang thom ta, pini ma cherapdun son do ma. Dak si tot prong. Kali atum cherapdun son do ma. Cherapdun ne jaja jaja pu alam la. Man ke ne bang ta. Chuhu ma pu memen chelang lo ke chaku si ota, chaku ta theklongle ne first ke. Amat ajam rong pensi nangchethap joi. Amat ke tokdunlo dak. Anke asopi abangke aya aya pulo ho hem kalo ne ta kevungdun ta un-edetlo. Memeng ke chinidetlo mati. Amat ke ho hem atok amlut lo ke son awak kangduk bang. অলপ সময়হে বহিছে তাৰমানে, বহাৰ পিছতে অলপ সময়হে। মানে kevang pen masi attack feel হে? আমালোকেতো ভিতৰতে আছে, ক'ৰবাত যাম বুলি ড্ৰেছ কৰি আছে। এই সময়তে। তাৰপিছত ইহঁতে ইয়াত এই সৰু ভণ্টি এজন আছে, চেয়াৰ আনিখিনি ইয়াতে বহাইছে। তাৰপাছত ময়োতো তামোল কিবা কিবি খুৱাব বুলি এইটো বঁটা লৈ আনিছে ইয়াতে। তাৰপিছত মাটিৰ কথা ওলাইছিলে? হঠাতে ওলাইখিনি হঠাতে মাৰি দিলে। আপোনাৰ ঘৰৰ মানুহৰ শহুৰৰ মানে পৈতৃক সম্পত্তি হিচাপে মাটি আছিলে 5 বিঘা। 5 বিঘা। 5 বিঘাৰ 1 বিঘা বাবু ৰংহাঙে বিক্ৰী কৰি দিলে। ইলিগাৰ পৰা বিক্ৰী কৰিছে। কোনটো চাৰ্কল অফিচৰ আণ্ডাৰত? এইটো। ফুলনি। চাৰ্কলতো যাব নোৱাৰিলে, এনেই ইহঁতে কেনেকে বিক্ৰী কৰিছে এইটো নাজানিলে। 1 বিঘা বিক্ৰী কৰি দিছে আৰু 1 বিঘা বিক্ৰী কৰিছে বুলি কৈছে। আপোনাৰ ঘৰৰ মানুহে এইটো মানা নাই? মানা নাই, এনেকাতো নহ'ব, আমিও জানিব লাগিব বুলি। হয়। তাৰ পিছতে আজি হঠাৎ ঘটনাটো সংঘটিত হৈছে। কিহেৰে মাৰিছে বুলি কৈছে? চুৰি কটাৰী। চুৰি কটাৰী। Hamren Police Station keparlo Rongpangbong pen chekoinot Rongmanpangbong Hamren pen 38 kilometer akehelo Amreng constituency arlo along There niphai 31 arni anerlo porphai 2 ra chitim apor malom menmen tomon herai keklo ajok penang an ahemtun nahokdunlo. Ajo kesangji adim anta avedetlo, osomar kebi kethe do konatsi kedo kedam poma pusi kesung kephovek arat atum ningrijo ningrihai anpinlo. Lasi kesung kepho arat atum pen Amreng constituency a-EM Rina Terangpi lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari akethe keding atum aphan prapjin pen nangkerapvekji aphan pura rong asar pen lapen chenglok kesung kepho arat atum an atum ta chiningripon pado rinti. Hamren pen Rostom Ingti nangkelo abirta, Malong News. Bokajan Large Size Multipurpose Cooperative Society along Jangmipo niphai 1 arni adap porphai 11 apor pen chairman anghoi aphan bangphu kangvai padopon. Labangso chairman anghoi kangvai along kethurdun lake Kensing Phangcho, Sar-et Enghi atum helo. Kedamtang Therepo niphai 20 arni LAMPS bangphu kangvai padopondet pen pini bang 15 LAMPS along elected atum pensi ningkan 5 Bokajan LAMPS kachariji aphan chairman anghoi aphan bangphu ingvaiponsi Sar-et Enghi pak nerkep pen chepahaiponlo pusi Returning Officer Rajen Timung pen than pachinipon. Hanjanglangso pen Rajiv Chandrongpi nangkelo abirta, Malong News. Ladak Bokajan LAMPS along nelitum jitu chu kedamtang 20 tarik arni election process dolo, labangso election process along bang 15 BOD member elect lo. Lasi pini ako puthot mane first executive amei along election a-process si dam-iklo. Lapen election a-process along ke Kensing Phangcho pen neli Sar-et Enghi banghini nelitum che-contest lo. Lasi la BOD member bang 15 angbong pen neliphan bang nerkep vote nangjoksi neli pak nerkep vote long pensi neli la Bokajan LAMPS chairman pusi neliphan nanghoklo. Lasi neli non kevangji apor ahut la Bokajan LAMPS kemesen pen ingthir-et pen ining aklong pen kam klempi thekji aphansi Arnam along ahirjume hanglo. Lasi neli chairman anghoi ingnipo, lasi neli mesen pen chariponpo pusi neli kadokave aphan ta la Bokajan LAMPS angkang kedo arat atum aphan ta neli ning aklong pen ning chingsamlo. La-ansi neli pini lam ningjection. First meeting lo Board of Director Bokajan LAMPS chu kedamtang tarik 20 me koson pupo, Arkoi, koson There pulo di. There achiklo ba English pen abangke March le di. March achiklo 20 tarik arnisi dak General Assembly mate Annual General Meeting do ahutsi election ta dolo. La bang 15 atum uncontest pensi haiponlo. La uncontest pen hai aphi la Assistant Registrar of Cooperative Societies Diphu alangtum laso office along pen approval longlok aphi pini first meeting lo. Lapen first meeting neli isi returning officer ajoine pini first meeting lo neliphansi observation si do nangji pu. Jehetu observation dodunlo, lapen la president lapen vice president laso angkung ahut kachebak, armu kachebak ahut banghini president anghoi abang chepate pondetlo, ron mate laso post aphan election bipon nangkoklo, secret ballot pensi latum aphan kehai kerem pathik ponlo. Lapen election a-process mate la chairman a-election abangke ingsamjin pensi pachun ponlo. Thang la bang 15 vote angbong thang chipupe pin pen ba latum angbong ta mane thangnat lam chehonde ba peni pon pin pensi ingsamjin pensi pachun pon theklo. Tangte pa ko-an vote pensi chairman ke chepahai pon ini di? Labangke bang 15 angbong pen banghini amonit si chairman abang chepate ponlo, Kensing Phangcho lapen Sar-et Enghi, epak vet a-vote pensi kehai ponlo. Kensing Phangcho abang long ponlo pak 7, lapen la Sar-et Enghi abang long ponlo pak 8. Lasi Sar-et Enghi aphansi kehailo pusi neli amen declare pon-iklo. Isi angkrak pen birta longsi SDPO Bokajan ahin pen japonsi OC Bokajan, OC Khatkhati, CRPF lapen police staff atum chelang pen Jangmi niphai 1 arni Khatkhati PS keparlo Janak Pukhuri along kakuruk asai dengpon. Lasonsi labangso kakuruk pon ahut sop hom 47 longpon. Lapen labangso a-heroin 576 gram juji pusi raikom saikhi atum pen pachinipon. Laso along kacherapdun inut abangphu aphan nep ingnang ponlong. Alangli men Kieka Ayemi, arta 34, apo amen Vikheo Ayemi, lapen alangli kedo adim Burma Camp, Dimapur pusi pangthek ponlong. Hanjanglangso pen Rajib Sarong pinang kelo birta, Malong News. Karbi Langpi aroi along rakom okpru kipru ajaimek kapadopon. Nirjang Karbi Anglong Vothatlangso ahithi aber along aningkanvang ason thakthaksi pining lethot ta Jangmi po niphai 1 arni ok kipru ajaimek padopon. Jasemet pet labangso rakom okpru along Umlarong Pinpo Habe Thangmirji Hanse atum pensi patirpi ponlo. Lasonsi rakom okpru lake hako pen Karbi atum sitame isi festival asonsi paman ponlo. Lapen labangso rakom okpru lake aron atang choklim pensi aningkanvang sitame klemdan ponbom puta pherangke athengno than pachinidun. Okpru along ongdung arat atum ok ridun rinti si ok kiri aning arong chipipon rinti. Nirjang Karbi Anglong pen Khorsing Teron lapen Longki Bey nangkelo birta, Malong News. Aphrangsi Malong News 24/7 kelang arat ko-an aphan sitame neli ahin pen kardom pajirlo, kardom. Lalo non neli kedo ke dak Karbi Langpi aroi along kedolo. Aningkanvang ason thakthaksi pini lethot sitame dak Karbi Langpi aroi along Habe Pinpo atum pen aron atang apurom puthi pen dak alanglitum klemdamsi dak labangso ok kipru chengponlo. Lasi non dak ilitum inut banghini do dak Habe Pinpo atum aphan, alangtum aphansi the thini vet sitame aron atang pen hala nangpathan aphansi neli. Temen dan achom asar pen chingvai asar pensi nelitum dak Umlarong alongri pini pen dak lake pinchong kali, pini an ningkan suri aphrang pen ta nelitum labangso Karbi Langpi ok kipru ke rakom okpru bom. Lasi pini nelitum Habe don pensi kaching kachingvai cheperai pensi alangliphan Thangmirji Hanse aphansi nelitum pa chohemphu aphan toilo. Lasi rat aphansi nelitum pini ta beng arni bang, beng arni kachuri, lasi rat aphansi nelitum ok kiprupi nila helo. Tangte labangso alangroi amen than-ik det hat. Laso alangroi Karbi Langpi. Nelitum pini pen an ke ningkan 2000 aphrang pen ta rakom okpru bom. Lasi pini ta puthot ta ningkanvang kipru vera ason thakthaksi pini ta nelitum rakom okpru si Thangmirji Hanse aphansi pachohemphu toi. Lasi moning abang komat aphan lone pachohemphu toi, nelitum chinine det lang, chingvai det lang mate he. Ta pining abang alangphansi rakom rani pen pachohemphu aphan toilo lang. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24/7, hamphang apharman klardak abirta.